Bashers ko, nagimastik wa. Aglamot. Wow! May katuin ta, aglamot ang duwa. Sa titudo kakabsat, ne. Anya tinaimas nga ramidon no kastoy nga agtutudo. Sige man. Siyempre, para dahil ti kabsat yo tinaimas nga ramidon no kastoy nga agtutudo nagtutnutnup kakabsat ko kat agigop tinakapudpudot nga kaldo. Wow! Iso nga dahil ti kabsat yo kat madam ang aglalao yati tuntula. Wow! Laokan kayo ti papaya. Wow! Nagdakulay ti papaya kakabsat. Kabil tayo ti papayan, ipisok tayon. Dakas na tayo ti papaya tayo medyo naluumon. Medyo agrere doon kakabsat ko. Sa dagiti lipstick yo kakabsat ko. Dagiti sipit yo. Anak ko ma. Umayat latat takwa. Nung sumamit-samit. Naluton kakabsat. Ala, dahil ti papaya tayo ni. Naluom dahil ti papaya tayo talaga. Manganan kakabsat ko. Naluom nga bungat ipapaya ti look na. Ang gamo nga naluom. Gayang si kayo sumulang tanagdakkan. Mabalin lata kakabsat na imas patlata ti raman na kasla carrots nga kasla patatas. Wow! Mas nagkaldo na kasi nga nalami ti panawon. Imason. Siyempre, haan nga kompleto ti pinangan nawan tin napoy. Ken sili nga da sibuyas na kada ti pagguong na ay kat mangantay manin kakabsat ko sa tay nga to ti saka tay tano mas naimas ti mangan. Mas mapil ko no ka ti mangan kakabsat no nakangato ti saka. Si kayo kasi kayo mat. Sabaw pa lang kat ulam lang ako nada. Wow! Ay, bawal tayo kayo nga paglaog ti Ilocano, ti Tagalog. Ta peke tayo kanun ko ang Ilocano. Ay kati patakaran da ito yung may isang kabsat tayo nga nalawa unay di pinagpampanunot na. Gama ko magluk nung eh. Nagluk nung eh. May kayang makabasok ko. Katayo mangkarum-kum ti laso na. Dumsiri. Gimana? Gimana? Uap. Uap. Hindi mas sumamit-samit kakabsat kasla carrots ka kung akin patatas. Nag-combine ti raman na. Ay paglaokon ko nakuman niya kaya di nga nila yung kabsat yun aya. Bawal tayo nga paglaokon ti Tagalog, English, ti Ilocano kakabsat ko bawal. Tapeke tayo kanuno ka. Kung nalipatan tayo yung kabsat tayo. Kaya po kayo. Dimas. Natin ang sili. Sapay sinabayan ti sibuyas. Laso na. Yung nagimas ti adat nakakabsat ko. Nagimas mangan. Bashers ko, nagimas ti kwa. Aglamot. May katuin ta, aglamot ang duwa. Agsunango ta. Anuhan uni nga napudot ta, daram kin ulom kanyak. Napudot unay gamin. Nga.